Televidentenan bonochi. Awe nos ta un biaha mas pa nos papia di salú. Awe nos ta bai enfoká un tema riba kual nos a menshoná su importansia den algun programa anterior. Nos ta bai papia di preshon haltu, algu ku tin di aber ku diabetes di kual nos a papia, algu ku tin di aber di kurason, algu ku tin di aber ku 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 bista, algu ku tin di aber ku un infinidat di faktor subsekuente òf konsekuente riba esnan ku ta sufri di e malesa aki. Preshon haltu a wòrdu determiná pa outoridatnan mundial di salú komo un malesa, komo un enfermedat, i por lo tanto ta importante pa nos dediká atenshon na e malesa aki. Kurason tin e tarea di pòmp e sanger via di e adernan. E preshon ku kual e sanger ta hasi forsa kontra di e murayanan di e adernan ta loke nos ta yama preshon di sanger. Ora ku e preshon aki ta subi nivelnan riba loke normalmente dòkternan ta konsiderá komo preshon normal, ta loke nos ta denominá preshon haltu i konsekuentemente e ta un risiko no solamente pa kurason pero pa diferente otro órganonan den nos kurpa. Preshon haltu ta algu riba kual niun hende por determiná ku antisipashon si nos ta bai sufri òf no di e malesa aki. Sinembargo, tin sierto faktornan di riesgo, di risiko, ku ta kondusí esnan ku no ta tene na regla, ku no ta hiba un estilo di bida adekuá na sufri di e malesa aki. Preshon haltu por kondusí direktamente na un ataka di kurason, un atake serebral i na diferente otro padesimentu, na diferente otro malesa ku a lo largo di tempu ta manifestá komo konsekuensia direkto di preshon haltu. Aktividat físiko, ehersisio, un alimentashon balansá ta algun di e mekanismonan ku nos por implementá pa asina prevení e malesa aki. Un aktividat físiko diario adekuá, entre otro si nos tin kachó laga nos bai keiru ku e kachó, laga nos buska un motivashon, laga nos ta kreativo. pa nos por percura un movicion di nos curpa mas constante dia pa dia. Mashinnan na cas, aparatonan di ehercicio, baiskel, canamento cu ta masha importante of e practica si nos ta bay gym of si nos ta acudi na cualke practica deportivo lo ta ideal. Pero dia pa dia si nos tin actividadnan di realisa, laga nos busca e manera pa nos tin e e consumo di caloria, e actividad fisico mas prolonga cu ta posibel. Mey ora pa dia ta mas cu suficiente pa nos por yuda den e prevencion di e malesa aki. Manera nos a bisa, si nos a bay supermarket, laga nos parkear nos auto den e luga mas leu cu tin. Si nos ta bay haci cualke actividad rondó di nos cas, rondó di nos trabou, laga nos purba bay na pia. Si nos tin cu haci uso di cualke oportunidad pa nos realisa un actividad fisico, laga nos haciele y dje forma aki contribui un poco mas cu nos estado di salud, pasobra esey ta bay yuda sigur sigur cu prevencion no solamente di presion alto, pero di diferente otro enfermedad. Awe nos ta bai dediká tempu pa nos papia riba e tema aki i Shandra Cornelia lo bai presentá nos invitadonan djawe. Televidentenan bonochi. Awe den nos programa nos ta bai tira un bista riba un malesa ku ta hopi presente den nos komunidat. Awe nos ta bai papia di preshon haltu. Preshon haltu no solamente ta peligroso riba su mes, pero tambe por ta un vehíkulo pa otro enfermedat. P'esei preshon haltu ta konosí komo e enemigu silensioso. Pa haña mas informashon tokante di e tema aki, nos a bishita dos speshalista, Dòkter Arthur Luculeun, kende ta speshalista di kurason, i tambe Henriette Waley, presidente di Fundashon Kuida Nos Kurason. E pregunta prinsipal ta, Preshon haltu ta un enemigu silensioso di bèrdat? Nos invitadonan djawe. ta bai duna nos un deskripshon di e problema di preshon haltu aktualmente na Kòrsou. Nos no tin un enemigu silensioso. Eigenlijk nan ta tres, anto tur tres ta relatá ku eigenlijk e proseso di seramentu den e adernan di e lumen. Anto nos ta bisa ku tin tres matador silensioso, ku ta preshon, suku ku kolesteròl, anto hopi bia nan ta okurí tambe konhuntamente. E relashon ta ku nan tur tres ta dañino pa e ader, pa seradura di e ader. Anto bo tin, si bo tin preshon ku kolesteròl kaba e chèns di haña suku ta mas haltu. Nos tin masha hopi hende ku preshon. Anto esei tambe lokual nos tin ku wak ku e tambe ta relatá ku e etnisidat di e pashente. Por ehèmpel rasa afrokaribense, afroamerikano, afro yo sé kiko bo ke yam'é, ya, tin mas tendenshon di tin preshon haltu, ya, anto nan ta mas difísil pa trata tambe. Ya, hendenan mester hopi mas remedi pa bo por haña e mesun resultado ku un hende di otro etnisidat. Prinsipalmente nos tin preshon haltu nos nos ta ègt nos ta bai dilanti prinsipalmente paso dor ku e nos rasanan koló skur ta tin mas problema ku preshon haltu promé ku nan ta haña por ehemplo un atake di kurason esei si ta nifiká ku nos tin ku wak e preshon haltu hopi profundo hopi serio ya pa ku e E parti di, laga nos bisa, Caucasians, dus hende mas licht di koló, hopi bia e problema ta atake di kurason mesora. Dus ke men, nos no, niun ta skapa, pero e úniko kos nos tin ku anda ku e problemanan ku nos ta topa akinanan na Kòrsou. Dus, pero en general bo ta wak e problemanan ku kurason i hende ku ta muri den e motantenan ta mesun kos na ku na Europa òf na Merka. E sifra sifras ta keda igual. Ta bon pa nos tuma nota kiko en realidat preshon haltu ta nifiká i kuantu tipo di preshon haltu tin. Segun nos invitado di awe Dòkter Liqui Leung, preshon haltu no ta un tema difísil pa komprondé i manehá. Bon, en prinsipio e no ta dje difísil. Ya, preshon ta un resultado di e e tenshon ku tin den un ader, anto e e forsa ku e kurason ta pòmp den e sirkulashon. Ya, ke men mas haltu e resistensia di e ader ta, mas haltu e preshon por subi. Ya, dus riba su mes físikamente no ta un kos dje difísil, pero e tur e sistemanan ku tin nan afekto riba e e e wandspanning, ke men e preshon ya di ku e ader ta duna, esei ta por ta un variashon masha grandi. Ya, por ehèmpel. Si bo kue kosnan ku bo ta wak ku ta hunga un ròl den preshon, salu por ehèmpel, salu ta akeri mas líkido, ta wanta mas líkido, anto e kesei bo preshon por subi tambe. Bo tin un sistema ku yama renin-angiotensina-aldosteron sistema ku tambe ta un sistema hormonal ku tin su efèkt riba E e e e reñonnan ya ku e hormonanan ku nan ta sekuestrá anto ku e preshon ya. Anto bo tin sierto remedinan ku ta traha riba e diferente tipo di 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 manera pa afektá e e preshon den e ader di e kurason. Bo tin dos manera ku bo tin un bo por desaroyá un preshon haltu, ta un esensiële hoge bloeddruk ku no sa ta di unda el a sali. Ya, pero e ta, bo tin ku pensa preshon haltu ta un un problema ku bo kurpa ta duna bo un indikashon ku tin un kos robes. Pero ta e úniko kos nos no sa ta unda. Kiko ta robes nos no sa. Kiko e preshon haltu ta hasi? E preshon haltu ta pusha kontra tur órganonan vital den nos kurpa ku nos mester pa biba. E ta pusha gewoon e sanger den dje. Instead of hasi un fluho nechi pa e sali. No, ta pusha e sanger den órgano vital i ja, daña nan, prinsipalmente ora e preshon haltu ta keda pa hopi tempu sin atendé. En prinsipio, preshon sekundario ta base di un otro problema, di un otro sistema di órgano. Pero 95% òf mas di preshon ku nos konosé ta, nos ta yama idiopátiko. Eigenlijk idiopátiko ta un bon palabra pa bisa ku nos no sa unda ta, ja, pero ta ku preshon sin ku tin un rason sekundario. Ke men, e mayoria di parti nan tur di preshon ku nos ta papia ta preshon primario. E preshon ku nos a nase kuné, nos ta keda henter di henter bida ku un preshon den nos kurpa. Mester pasó nos no por biba sin dje. E úniko kos ku na sierto momento nos tin problema den famia, òf nos tin problema ku nos kurason mes, òf nos biba un bida ménos salú, nan por ta un faktor nan di riesgo pa subi e preshon. Kon nos por pa kon nos por pa e preshon ta subi? Prinsipalmente dor di midi i wak e resultado. E resultado ta indiká, ta un indikashon pa nos sa, ei, ta haltu òf no ta haltu. Un preshon por subi durante di añanan di nos bida nan. Awor, e ta, ki ora e ta kuminsá subi? Hopi bia nos no sa. Nos no ta sinti e. E ta subi poko poko durante nos bida. Despues bo ta bisa, oh, oh, mi ta sinti un doló di kabes, òf tin sierto síntoma ku nos por sinti, doló di kabes, nos bista ta bira troebel, ora e ta kuminsá suis, spesialmente ora e ta fluktuá for di un preshon basta ménos haltu pa ku un ku ta hopi haltu. Esaki ta e úniko indikashon. Pa prevenshon, nos mester sa nos preshon for di mas trempan ku ta posibel, nos bisa, manera nos ban mester bai dòkter, ora nos ta chikitu, nos bisa 2 aña, 6 aña, no ya, 6 aña, 7 aña, 12 aña, nos ta kuminsá midi un preshon pa nos sa kon e ta bai desaroyá. Ja? I pa nos por wak kon e ta komportá su mes. I adaptá loke mester wòrdu adaptá pa e ta keda na nivel. Semper tin hende ku ta keda den duda di e medida adekuá pa loke ta trata preshon. Esei ta sali guia nan internashonal kada 4 aña. Ke men bisa bo, bisa ku FMDD, etc. Nos tin guia nan internashonal ku ta bisa bo precies kon e preshon mester ta pa kua grupo di hende. Ja? Over het algemeen, ja, bou 140, 90 e mester ta. Prinsipalmente, ora nos ta hasié regularmente, kada mei aña, mas o ménos. Ja, òf bo ta toch na dòkter, laga e kontrolá e preshon, no? I sa kon e preshon mester ta. Nos sa tur ku prinsipalmente nos preshon mester ta 140 over di 90, liefst ménos. E dos numbernan mester ta ménos, parti ariba, parti abou, ménos ku 140 over 90. Awor, nos preshon ta fluktuá hopi, dus ke men por ta, manera ami ta lanta para pa bai pa e porta aya, el a subi kaba. Pasó e ta fluktuá. Pero prinsipalmente mester ta bou di 140 i bou di 90 onderwaarde. Dus e parti abou. Kon nos por sa esei? Mesun kos, atrobe nos tin ku lesa. Lesa e foyetonan, nos foyetonan. Bai riba internet, tin sufisiente manera ku bo por yega na informashon tokante nos preshon i kon e tin ku komportá su mes. I tambe wak e faktornan di riesgo ku ta hunga un ròl pa e ta subi òf baha. Nos invitadonan djawe ta duna un splikashon di e maneranan adekuá pa midi preshon. Hopi persona ta midi nan preshon dor di tin un aparato na kas pa hasi esaki. Primeramente, señora Waley ta bai duna nos su opinion tokante di esaki. Sí. dikon no? Nos tin e e oportunidat, nos tin e aparato, nos tin toevallig diferente aparato m'a pone akinan pa bosnan ta wak un ratu. Laga nos ban hasiele. Ta úniko kos bo tin ku interpret'ele bon i hasiele manera bo ta lesa un gebruiksaanwijzing, hè. Bai wak e manual di us'ele pa bo us'ele na drechi i bai sinta rustig, sinta pa dies minuut pa midi bo preshon. Por ta un hende por yuda bo pasobra ta mas fásil pa bo pega e e mashet ku kosnan asina aki, pero bo por hasiele bo mes, ami no tin problema ku esei, mas mihó ainda. Dòkter Li Quilung tin un opinion diferente riba e tema aki. Ta rekomendabel sí pa midi preshon na kas, pero sí bou di sierto kondishon. Tin un bon anto tin un malu den e kos ei, ya. Laga mi kue por ehèmpel e monitormentu di suku, ya. Nan tin aparato suku, nos na Kòrsou nos ta masha bon mes pasobra nos ta tin bia nos ta usa e aparato ei pa wak si nos ta bai kome pida bolo mas si òf no, ya. Esei ta e peliger, pasobra e hendenan ta kere ku nan mes por dòkter, ya. Preshon. Imagina bo, mira, mi tin bo preshon reglá, anto bo ta bai, bo ta sinti kalke kos na kas, ya. Bo ta bai, pasobra bo ta sinti, bo a sinti un kos, bo ta bai midi bo preshon. E ansiedat solamente ku bo ta bai midi bo preshon òf e ansiedat ku tin un motivo, ya, ku bo no sinti bo mes bon, bo ta bai midi bo preshon, bo por haña mas haltu. Ku ta normal, pasobra preshon ta un kos ku ta varia kontinuamente durante dia i anochi. Ya. Anochi e mester baha normalmente. Seka hopi bia seka hende koló skur e no ta ba. Ke men ta p'esei nan kèns di haña problema ta mas grandi pasobra nan pressure load over di bintikuater ora ta mas grandi. Oke. Pero imagina bo, bo tin bo aparato, bo a bin seka un spesialista di preshon, el a regl'é bon ku un preshon aparato di bintikuater ora, el a stel bo remedi bon en, parti mainta, parti anochi, whatever, oke. El a na bo remedinan. Awor abo tin bo aparato, bo ta bai midié. Anto, i bo a hañ'é abou, segun bo. Ya, ke ben, ke bo ta bai hasi? Bo ta bai bebe un remedi mainta o bo ta bisa no pero mi preshon ta bou mi ta bebe. Pero bo sa kon e ta despues. Of ata aksidente pasa of ansiedat hende yama bo, bo ta rabia, bo bai kue bo preshon ata e ta haltu. Ke bo ta bai hasi? Bo ta bai bebe remedi dos bia awor aki of dòbel dosering? Of bo ta laga e para? Of bo ta bai lanta mardugá, ba soña malu, awor bo ta bai kue preshon atrobe, i su ta mas altu ainda. Awor mi ta bai buska logo un moto di bèl dòkter Riquelme mardugá fi su soño pasobra bo preshon ta altu. Ke mi mester ta masha kouteloso kon i kiko ta bai usa e aparato. Ya. Si bo ta bai bisa, ok, bo sa nos no tin otro forma, bo yori bo por instruí komo dòkter bo pashènt bo sa kiko, midié kuater bia riba un dia na e mesun orario. Ya, anto bo ta kue un lista, anto bo ta trese pa mi un lista over di dos siman pa mi tin un idea kon e preshon ta. Pero no bai midi e ora abo ta sinti bo kurpo malu. Pasobra por ta e midi ei no ta balido pa e preshon di bo. Kemende esei ta e e bon i e malu di un aparato asina na kas. Si ta un hende ku ta masha nervioso anto su preshon ta a base di ansiedat, no, mi no ta advisá bo pa bo tin un aparato asina na kas, yori. Segun dòkter Li Kui Leung, un kardiólogo no por kura un problema di kurason. E dòkter su yudansa ta basá riba remedi i prevenshon. Lokual ta importante ku prevenshon, esei ta lokual un kardiólogo ta hasi eigenlik, pasobra un kardiólogo no por kura. Ya, si nos ta duna un hende un bypass, nos ta bypass e problema di mas grandi, nos no a kur'é. Ya, si nos ta duna un hende un markapaso, nos ta duna e koriente ku ta yit bini di otro banda den e kurason, pero nos no a kura e problema prinsipal. Ya. Ke men no tin, si un hende tin un fayo kardiako, nos por duna remedi, ya, nos por duna un tipo di pacemaker pa e por pòmp un tiki mas mihó, pero nos no por kura, ke men un kardiólogo no ta kura. Pero nos por prevení 96% di tur evento kardiovaskular. Anto e forma di prevenshon, e forma di prevení ta ku remedi. Anto ya ku nos no por kura bo, bo ta mará na remedi pa resto di bo bida. Anto hopi hende ta bisa, ya, pero una bes bo a kuminsá bebe remedi di preshon, nunka mas bo por stòp. Sí, por ta así. Si bo baha e trinta kilo di sobrepeso ku bo tin ku ta kousa bo preshon, e ora ei bo por stòp ku e remedi. Pero mi no ta bai wara te ora bo baha e trinta kilo, mi ta kuminsá trata bo. Pasobra lokual ami por hasi ta prevení. Ya, di prevenshon, ya, prevení ta mihó ku lamentá te ainda. Pasobra una bes ku bai algu, nos no por kura bo. A kontinuashon, laga nos pasa pa e sekshon di Advent Ziekenhuis. Awe nos ta papia ku dòkter Helen Mejia tokante obesidat. Awe Dòkter Mejia ta splika nos e relashon eksistente entre obesidat i desnutrishon. Bonochi. Hopi bia e hende ta konfundí e situashon di obesidat kon bon salú, kon bon estatus sosial, kon bon akisishon ekonómiko. Anto e nunka un hende ta paga tino ku un hende obeso por ta desnutrido, pasobra no tin e kantidat di nutriente nesesario para un bon desaroyo di su aktividat, pa un bon desaroyo di e funshon korporal. Anto nos tin hopi hopi bia ke e hendenan obeso, si e ta bira mas grandi, si e ta kome mas kantidat, pero e kantidat no ta midi e kalidat di alimentashon. Ta posibel ke e hende obeso no tin sufisiente vitamin, no tin sufisiente protein pa haña un masa muskular apropiado. I ademas e fet ta sustituí e kantidat di fibra muskular. Si e hendenan obeso ta un hende mas sano ke un hendenan delegá, anto nos no ta Wak un hende obeso ke ta na kareda riba kaya no por kana lié ni sikiera, anto no tin e kantidat nesesario di sustansia pa e por hasi e funshonamentu normal di su kurpa. Dòkter, kon nos por haña sa ora ku un persona obeso ta padesé di desnutrishon? Nos por tin algun manera den e laboratorio pa determiná i nos por midi e kantidat di protein, tambe nos por midi e kantidat di hierro ku e hendenan tin den su sanger, nos por midi algun vitamin, pero tambe nos por hasi un medishon riba imágen di e masa muskular. E parte mas importante pa nos por wak e nutrishon òf no di un hende ta determiná pa e masa muskular. E diferencia di un desnutrido que no tin vet, manera hende di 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 Somalia, por ehempel, no tin vet y no tin masa muscular. Pasobra ke ta pasa si nos tin vet tambe? Pero nos tin e masa muscular. Ora ke nos a midi e masa muscular magra, ke ta e muscul berdadero den un hende obeso, anto e cantidad e ta minimo y Mientras mas tempu hende ta bira ku obesidad, menos masa muskular. Ora pensa si e trastorno ta den e infansia o hubentut. Ke a pasa ku e desaroyo di e masa muskular? Anto tambe nos tin e tendon ke ta debil, tambe nos tin un artikulashon debil. Entonces nos por midi por prome ku e kapasidat di hende di hasi aktividat físika, tambe nos por wak ku hende no tin un bon desempeño den training, no tin un bon desempeño inkluso den su aktividat diario, no tin un bon desempeño den e konsentrashon den su aktividat. Dòkter por splika pa nos e signifikado di masa magra? Sí, e masa magra ta e masa ki no tin fet, e músculo, e fibra muscular. Tambe nos por papia di masa magra ku e peso di e hueso. Entonces ta e kantidat di tehidonan di e kurpa ke no tin kontenido di fet. Entonces ta masa magra. E, e músculo ta causa un impacto importante riba e metabolismo, pasobra e músculo Ta produci calor, ta produci gasto di energia, ta produci metabolismo di glucosa. Anto si nos tin poco cantidad di muscul, nos ta produci poco calor, tiki calor den e curpa, asinan nos ta consumi menos energia. Anto si bo tin un hende, por ehempel, ke ta haci un training o ke ta haci un actividad fisico importante, asi manera como atletismo, y e hendenan ta cana, Cien metro e ta perde un of dos kilos. Ahora bo tin un hende ki ta obeso E por cana 2 kilometer y no ta perde ni 100 gramos. Pa e tehidonan di su curpa no ta produci e cantidad di calor y e cantidad di consumo di energia cu ta produci e masa magra o e masa muscular. En cuanto na e joint, tambe e muscul ta directamente relaciona cu e joint, e ta causa sosten y proteccion pa e tehido eskeletico. Y tambe e tendonnan ta traha riba e funcion di joint. Pa e tendon ta haña forsa, e múscul tin mester di forsa pa estimulá e forsa di la articulacion. Entonces, ora ke nos tin un múscul ke no ta traha, ke no tin forsa, ke tin un escaso tehido magro i tin mas fibra di vet, anto nos tin un articulacion ke ta bira mas débil, ke e no por haña e sosten di e múscul i ku mas tendencia tin un pa tin e riesgo pa sufri algun malesa, lesion di e tehido, lesion di disco, lesion di cartilago mes. Dokter por splica nos kico ta sarcopenia? Sarcopenia ta e condicion na la cual un hende ta perde e masa muscular. Nos ta haña sarcopenia generalmente na ora cu un hende ta bay cerca den intensive care, cu ta keda drumi y no por move su curpa, e por haña sarcopenia. Si algun hende ta corda di otro hende cu ta usa, ta bisti un yeso pa motibo di un fractura o cualkier problema cu su hueso, ora cu e hende ta kita e hueso y bo ta compara un extremidad cu otro, Bo ta paga tino ku e ekstremidat ku tabata ketu ku e ku e yeso e ta mas delegá ku otro. Esei ta sarcopenia, ta e pèrdida progresiva di masa muskular. Normalmente e hendenan ku ta bira vieho pèrdè progresivamente e masa muskular, anto nos tin e hende mayor ku tin sarcopenia. Pero tambe e obesidat ta aselerá e proseso di sarcopenia. Entonces nos no por mira hendenan que ta cu que tin hopi vet no tin muscul, tin sarcopenia y no tin fuerza y no tin constancia pa haci algun actividad fisico. Dokter, obesidad ta sobrealimentacion of un persona cu ta alimenta malo, un alimentacion deficiente? E ta un combinacion. Si nos ta mira desde e punto de vista di cantidad, E ta un sobrealimentacion. Un hende normalmente por biba cu un cantidad similar a un cup pa cada cuminda. Pasobra e hende obeso no ta come un cup, ta come 20 cup. Anto e ta un sobrealimentacion pa e cantidad, pero e ta un mala alimentacion pa e calidad. Si bo ta come un liter di limonada cu 300 gramo di batata este hasá ku dos hamburguesas, sigur sigur bo ta keda yen. E kantidat ta un sobrealimentashon, pero e kalidat di e komementu no ta adekuado pa e funshonamentu básiko di kurpa i ta produsí hopi sustansia tóksiko pa e organismo ku ta oumentá e riesgo di sufri kualkier malesa. Ora ke bo ta sinta riba bo mesa pa kome ku bo famia, pa kome na un restaurant, korda, prevenshon ta bo desishon. Esaki tabata e sekshon informativo di Advent Ziekenhuis, Prevenshon ta bo desishon. Laga nos ban un break comercial y djis nos ta bek. Tur nos dianan ta kuminsá pa abo. I nos ta parti di tur loke ta relevante pa bo riba e dia aki. Huntu ku bo den bo kompromiso ku futuro di bo siguiente generashon. Komo fasilitadó pa bo gosa di kosnan bon ku bida ta ofresé. Semper aksesibel pa bo diligenshanan importante serka nos, kana lié. Ofresé bo stabilidat pa bo por kompartí momentunan rutinario ku esnan importante den bo bida. I disponibel ora bo tin ku dal un paso krusial relashoná ku bo soño. Ta un honor pa nos garantisá bo ku mañan tambe nos t'ei. Bo. historia ta destilá ku rafiná. Kòrsou, bo kurason ta di oro pa mas ku siglo instalá. Isla ikono den petroleo, eksportador pa mundo henter. Ku su forsa konsolidá tur loke awe nos tin. Ku kurason pa nos pais, isla krese i desaroyá. Ta motibu ku rason pa nos traha mas i logra mas. Isla, ku kurason pa komunidat. Boutique Liska ta invitá tur dama pa bin tira un bista riba nos kolekshon grandi di brasier. Brasier èkstra grandi pa dama elegante di size grandi bisti mas elegante ainda. Brasier ku balein pa un bunita forma di bustu i pa sostené e lomba ora di hasi deporte i duna mas libertat pa move. Tambe tin push up pa un bustu firme i bunita. Nos tin tambe BH minimizer ku ta pone e pechu ridusí un cup i mei pa e blusa lusi mas bunita. Ademas tin panty di varios model pa tur gusto i edat. No lubidá riba nos diferente step-inan pa wanta e kurpa pa asina bo por lusi nèchi. Liska ta number un den paña pa dama i den lingerie tambe. Liska, elegansia i kalidat na e mihó prijs. Nos ta sigui ku nos programa papiando di e riesgonan di preshon haltu. Alimentashon ta un di e faktornan importante den e prevenshon di preshon haltu. Ta bon pa nos selektá ki tipo di kuminda nos ta kome i espesialmente e tipo di vèt i zeta ku nos ta usa. Bo tin yen tipo di vèt. Ya, bo tin vèt ku ta saturá i vèt ku no ta saturá, ya. E non-saturated fats nan esei, por ehèmpel, ku nos ta avisá hendenan ku no ta malu, ya. Por ehèmpel, vèt di oliva, anto lokual hopi hende ta lubidá, vèt di kanola, ya. Kanola tambe ta ta non-saturated, anto nan tin kanola, por ehèmpel, tin hopi omega tres den dje, ya. Pero nos mester ta konsiente, esei ta e kos. Konsiente, awendia nos tin tantu informashon riba internet, ya, ku ke men di esei komo dòkter esei ta nos problema di mas grandi, nan ta bisa ku nos bisa bo ku esei no ta malu, esei ta malu, esei ta malu, pasobra nan ta bijsluiter, ya, òf nan ta lesa mas informashon, ya, mi ta kòrda ántes hende normal no ta tin mas di lesa beibel pasobra bo por interpret'é robes. Awor nos tin yen Bijbel riba internet, anto nos tin cuanto 35 misa na Kòrsou, pasobra tur hende ta interpreta su manera. Awor si nos tin ku medicina tambe. Preshon haltu tin diferente faktornan di riesgo. E manera mas fásil pa kombatí e malesa aki ta dor di prevenshon. Eigenlijk nos tin sinku faktor di riesgo prinsipal ku ta esunnan bieu ku nos ta yama, ku ta humementu, preshon, suku, kolesteròl i okurensia den famia. Ya. A bin aserka estado di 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 inflamashon den e kurpa, a bin aserka no moveshon, ke men sedentary lifestyle, ya. A a bin aserka e met name e e e e vèt rònt di e barika. Ya, ku rònt di e órganonan ku ta duna intoleransia na suku, ya. Anto a bina serka tambe e socio-economics, ya. Ke men esei ta tur e faktornan di riesgo. Lamentablemente nos no por bisa kua faktor den kua persona ta esun prinsipal. Ke men nos tin ku trata tur. Ya, anto si nos ta trata bo, abo tambe tin ku trata bo mes. Kimente abo tin ku wak bo beso, abo tin ku stoi huma, abo tin ku move, ya pasobra ku remedio no ta basta tur kos. Pero konhuntamente nos por ta 96% bon den prevenshon. E mei ora di moveshon kada dia ta hopi bon pa tur hende. Esaki ta gewoon prueba. Dus ke men esei si, hasi esei. Wak kon bo ta hasi el'i. Bo por hasi'e dies minüt, dies minüt, dies minüt, bo por hasi den un tiru trinta minüt. I pensa, bai ku bo yu, bai ku bo wela, bai ta wela, bai ku tur hende, bai hasi un kos ku bo ta bisa, mi ta kometé mi mes, mi ta traha un gewoonte, un kustumber pa nos ta hasi el'e kada dia. Esei si ta hopi importante. Òf ya, por ta bo ta bai landa, bo ta spreek af un kos, bo ta. Komete un kos ku bo ta bisa, "No, mi ta bai hasi e kada dia." Aunke nos ta bisa ku preshon haltu ta un enemigu silensioso, ta bon pa tene kuenta ku algun faktor ku por ta indikashon di preshon haltu. Prinsipalmente nos no sa hasi algu te ku e ora ta yega. Pero ora e ora ta yega, bo ta haña un atvertensia, bo tin ku tuma akshon si. E akshon hopi bia ta den bai move, bai kana. Kos simpel, no bai hasi kos moeilijk. Gewoon simpel, bai kana. Bo tin un bicycle na kas, òf bo tin un bicycle pa usa. Sigur, hasié. Hasta un bicycle normal, bo pone riba un stand, stand no ta karu, eh, pa bo usa na kas òf den kurá. Bo ta bisa, bai kore den bo kurá, bai chapi, bai hasi kosnan simpel, bai landa. Hopi bon pa bo hasi ele. Hopi salú. Spesialmente ora bo ta wak e edat ta subi, hopi bia nos ta haña hende ku preshon haltu. Ora edat ta subi, pa nan ta at least keda hopi aktivo. Esaki ta importante. Preshon haltu tambe por ser transmití di generashon pa generashon, es desir, e por ta hereditario. Dr. Liquilung tambe splika nos mas tokante di esaki. Hereditario si por, pero ban bisa e loke mi manda e sosioekonómiko, parti sosioekonómiko, hopi bia hereditario ke men di mama ta kushiná ku salu òf no ku salu òf un tipo di manera di kome, anto komo yu hopi bia bo gusta e tipo di manera ku mama kushiná tambe. Ja? Ke men un parti por ta hereditario, pero un parti tambe por ta e parti kultural di famia. Ke men hende ta bisa, "No, nos ta famia preshon. Nos tur tin preshon, ke men nos no ta nos no bebe remedio, nos no ta hasi nada, nos tur tin preshon." Ja? Pero por ta nos tur tin sobrepeso tambe. Ja, ke men parti hereditario, si. E mesun kos ku hereditario den malesanan kardiovaskular ta hunga un ròl. Tin bia hende tin un faktor di riesgo so ku ta hereditario. Ja? Na preshon tambe ta asina, na suku tambe ta asina, tin su parti hereditario. Kolesterol tambe tin, pero tambe tin e parti ku ta di manera di kome. Tin un relashon direkto i indirekto entre preshon haltu i otro enfermedatnan. Es desir, preshon haltu tin konsekuensianan hopi grave. Konsekuensianan prinsipal, ja, ta atake di kurason, atake serebral i e diálise ku tantu pashènt di nos ta kaba na dje. Ja? Anto esei tambe met name diálise tambe un kombinashon di preshon i suku. Ja, anto nos sukunan nos tin ku regla nan bon tambe, pashèntnan mester bon regla pa nan pa ku nan suku. 85% di hendenan ku tin diabetes ta desaroyá un preshon haltu. Dus asina nan ta esei nos ta pone e pareha ku un question mark. Ja, nos ta bisa, ja, bo tin ku wak, ora bo tin diabetes, sigur ku e kos ta bai, so, pero bo tin un problema kaba ku bo tin ku atendé kuné i aparte si bo por haña un preshon haltu e ta bira un tiki mas pisá pa bo. Pero ora bo ta wak e solushon ta keda mesun kos pa tur. Dus bo no tin ku hasi hopi mas, bo ta mantené bo dieta, bo mantené bo kuminda, salú i bo ta keda move sufisientemente, bo ta wak bo tin ku tuma sierto remedinan pa ku e diabetes, hasi esei netjes manera bo dòkter preskribí i ja, prinsipalmente bo ta keda salú. Tin un relashon tambe entre preshon haltu i atake serebral i atake di kurason. Mi tin toevallig mi tin un lezing dia 23 di yüli, tin un kongreso internashonal aki na Kòrsou di Caribbean Cardiac Society. Anto ami tin ku bai duna un lezing riba e gebied di preshon, met name di hende di koló. Ja, anto loke mi ta trese dilanti tambe ta e otro faktornan di riesgo ku ta kolesterol i suku. Ja. Anto un di e kosnan prinsipal ku mi ta bai trese dilanti ta e diferensia den etnisidat. Ja, ku hende di koló skur tin hopi mas chèns riba preshon, riba suku. Ja, anto nan tin mas chèns di muri di mesun malesa ku hende ku ta Caucasisch. Bo no ta, laga nos bisa, anda ku e problema di preshon haltu. Bo por haña un atake di kurason òf un atake serebral. Wèl, e atake di kurason por ta fatal. Esei ta un ko un sigur un rason pa bo kuida e preshon haltu. Atake di kurason ta nifiká ku bo ta kai afó òf bo ta kai flou, manera nan ta bisa, i e hende ku ta banda di bo spera ku bo tin hende banda di bo por hasi e parti di reanimashon. Dus pone e man riba e pechu di e pashènt, wak òf e ta bèrdat e ta reakshoná. E no ta reakshoná, bo tin ku pone bo man riba e pechu di e pashènt mei mei i pa bo hasi e parti reanimashon. Dus pusha riba e pechu pa ya spera ku e ta bin bei mas lihé ku ta posibel. E risiko t'ei. Bo haña un atake di kurason, bo por haña un atake serebral tambe. I otro manera, dus ke men bo a kuminsá ku un atake serebral, bo por haña atake di kurason tambe. No ta paso e ta un sistema, ta un systeemziekte, nos ta bisa, malesa di sistema. Kada siudadano por kana prepará pa duna asistensia ora di un atake di kurason, pero espesialmente un persona ku ta biba den un famia ku tin riesgo di atake di kurason. Aktua na tempu por skapa bida di un persona, pero esei mester ta bon prepará. Fundashon Kuida Nos Kurason ta duna e posibilidat di training pa sa kon por yuda den kaso di atake di kurason. Prinsipalmente bo tin ku sigui un kurso. Ya, esaki ta e kontesta. Nos nos ta duna kursonan for di Europa i for di Merka. Dus bo por skohe kiko bo ta deseá. I e kursonan ta masha simpel mes. Bo tin ku gewoon siña ora un hende ta kai afó kiko bo ta hasi. Prinsipalmente ta gewoon un par di stèp bo ta siña nan. Bo ta usa e téknika, bo ta siña e téknika di reanimashon i bo ta eigentlik kant en kla pa yuda. Semper bo tin hende ku ta keda un tiki dudoso pa hasi el, pero ya esaki ta e omgeving, laga nos bisa e hende ku ta ban di bo tin ku motivá bo pa hasi el. I esei si ta hopi bon pa por hasi el, pasobra mas leu bo ta kuminsá reanimá un hende ora el a kai flou, mas mihó e ta pa e, laga nos bisa pa e outcome, he, pa e sigui, pasobra e tin ku e ta sigui biba òf Nos tin ku hasi algu, ya, of e ta muri, esei si ta e problema. Bo por bai nos website www dot kurason dot com, bo ta wak tur e informashon riba e website tambe. Bo tin e manera di yama nos na numero di telefon ocho seis ocho tres diesun kuater of ya manda nos un mail, mail at kurason dot com. Pa bo haña informashon tokante nos lesnan. I nos tin sigur, bosnan tur ta konosé iPad. I iPad tin sierto kos riba dje, tin un un servisio ku ta yama Aid for You i bo ta download e masha fásil riba iPad òf iPhone. By simply performing continuous chest compressions, you can double or even triple his chance for survival. Push yourself to help. Push here. Have someone call 911 and get an automated external defibrillator or AED. Push here. Push hard and fast on the center of the chest. If you get tired, let someone else take over. Don't stop until an AED is ready or EMS takes over. Push here. Push the shock button if directed by the AED. If available, turn it on and follow the voice instructions. Prinsipalmente Go to Eight Lite, bo tin dos versions, bo tin Go to Eight Lite en Go to Eight. Go to Eight Lite ta free of charge, dus bo por download e masha fácil mes i bo tin at least e tools pa bo yega na sierto manera pa bo yuda un hende. Mi no ta bisa bo no mag, bo no tin ku tuma un kurso, sigur ku si, kurso mester, pero si dor ku bo no tin sufisiente kasonan en realidat, bo ta bisa no, pa mi korda tur kos, laga mi bai i download e programa aki. Bo tin e otro Go to Aid ku ta esun ya ku tin mas peso, ku tin mas Kos den dje, e bo ta bisa ora bo ta bai ainanan, bo ta haña asta e kon bo ta kuida bo kachó, pero hende promé kachó bo tin i asta pushi, dus ke men bo ta haña tur e first aid pa tur e tres gruponan aki. Wèl, esei tambe ta yuda bo van, ey, oh ya, kon mi korda. I asta bo por pone bo loudspeaker pa bo tende riba bo phone kiko bo tin ku hasi presis. Paso nos sa lubida. En esei si ta masha, masha. menselijk, toch? E Awendia nos ta nos ta un International Training Center di American Heart Association y tambe di European Resuscitation Council y nos ta mas o menos un 1000 hende cada aña nos ta leid op, nos ta duna e cursonan di reanimacion. Tambe e reanimacion basico y tambe avansa. Dus ke men esey nos ta bezig cu ne, ja, langs bisa riba nos isla, Boneiro y hasta Sint Maarten. Dus ke men esey si ta cos cu ta bay gewoon, ja, nos ta sigui cu ne. Y hopi companianan grandi, banconan grandi ta tambe ta haya e cursonan y nan ta manda 80 hende, 40 hende. Ta depende un tiki di e grandura di e grupo. Y door cu nos tin 25 di existencia, aña di existencia, nos anniversary, nos ta bisa wel, hasta esaki nos ta purba di haci pa menos shen cu ta posibel. Pa tur hende ta haya oportunidad pa haci un curso asina aki. Definitivamente e miho manera pa preveni e malesa aki ta di actua consciente y di biba un bida adecua. Un di e cosnan di mas esencial ya ta ta cu bo tin cu wak pa bo mes intencionalmente bay wak ki bo ta come, por ehempel, ya, kimente intencionalmente bay wak unda bo por baha e e cantidad di caloria, por ehempel, ya. Esey ta uno, ya. Bay wak e cosnan cu e e e cumindanan cu ta menos procesa, ya, mas of menos procesa nan ta mas miho, ya. Movecion ta mas importante, e ta baha presion, e ta baha sucu, e ta baha colesterol. Ku ta e tres kosnan silensioso, e matadornan silensioso? Ya, ke men di ku e simple dos kos, ser konsiente di ki bo ta kome, ya, anto moveshon, bo por redusí bo riesgo kaba ku diesinku pa 20%. Ya, pero bo tin ku hasi así, anto intenshonal. Ya, si bo bai por ehempel, nos tin yen tipo di juice ku nan ta bisa ku e di suku. Wel si ta ku e di mas kens ku tin, pasobra nan tur di suku. No tin niun juice akinan, ya, na Kòrsou ku no tin suku. E ta no sugar added. Nos no a hinka suku mas den dje. Pero kaña tambe tampoko no ta no sugar added, ta kaña ta. Anto dje nan nos ta saka nos suku. Awor awendia tin un kos ku tur kos mester ta natural, masha bunita mes, ya, pero nos ta lubida ku tres pasitos tambe ta un yerba, anto tambe ta natural. Bo ta kome natural, bo ta muri morto natural, nos ta dera bo den un ka di palu natural, anto bo ta keda felis i kontento di un morto natural. Ke men si ke men ki no pasobra e ta natural e ta bon. Curare tambe ta e veneno ku nos ta usa ta natural e ta. Ya ke men mi no sa di donde e ta sali pero di yen programa mi a sa masha natural masha bon mes kiko si lo tin su konan bon. Mayoria di remedi nos ta saka for naturalesa e ta wòrdu purifiká. Ya, ta bai wòrdu hasi tantu onderzoek na dje, anto nos ta dun'é den un forma ku ta purifiká, anto ku tur su interkambionan ku e por tin tambe. Pero di e kosnan natural, ami nunka wak bijsluiter. Ya, kiko e por hasi ku ta malu? Pasobra bo ta trabaha kos bon so, pero nada malu. Anto dikon esei ta? Pasobra lei no ta rekirié. Lei no ta rekerí un bijsluiter di un produkto natural. E no ta registrá tampoko komo remedi. E ta registrá komo un voedingssupplement. E mesun kos ku lei no ta rekerí ku nos tin, por ehèmpel, un un bijsluiter den bo outo. Bo a yega haña un bijsluiter den bo outo? Ya ku ta para ku bo por mata hende, bo por pèrdè bo pia, bo por pèrdè bo kabes, bo por bula dor di windshield. Ya. Ku tur ta bijwerking di korimentu di un outo, pero lei no ta rekerí e bijsluiter ei. Ya. Ke men nos tin ku wak hopi bia ta kiko nos ta tuma komo siensia. Ban move, esei si ta un di e kosnan hopi prinsipal. No huma, por ehemplo. Wak e salu ku bo ta hinka den bo kuminda. Dus ha purba di kome un kuminda variá, pero wak e salu. Ya, Esaki ta e kosnan prinsipal ku ta hopi importante. Tin hopi mas kos. Ya bo tin e den famia, e ta un tiki problemátiko paso ya bañ'el i esei si ta un kos ku ya e úniko kos bo tin ku bai bo dòkter, kardiólogo por ta, i pa bo wak prinsipalmente kiko mas e por atvisá bo komo remedinan pa bo no haña e atake di kurason. Redusí bo kalorianan anto gasta mas. Anto bo no tin como manera si bo no tin tempo, por ehempel bisa wak locual gradualmente ta wordo advisa ta pa bo move cuater bia pa siman, ya, anto mei ora pa un ora. Ya, si bo no tin tempo bo haci mei ora of un cuarto diescinco minuut mainta anto su otro diescinco minuut atardi of anochi. Ya. Pero hende bisa mi, no, mira mi ami ta traha duru, mi ta cana rond henter dia. Esey no ta e tipo di movecion cu nos ke men. Nos ke men movecion pafuera di locual bo ta move. Ya. Anto si ya, si bo ta sinti henter dia riba un stoel anto bo ta move toch, esey tambe ta haci un diferencia. Ya. Pero locual nos mester wak ta intencionalmente, ya, bay purba reduci bo riesgo, bay purba reduci bo sobrepeso. Mi a bai purba redusí e kantidat di salu ku bo ta kome. Bai purba move mas tantu ku tin. E moveshon ta un di úniko kosnan ku a preba su balor tambe pa Alzheimer, ku tambe ta un malesa vaskular. Anto nos ta wak ku malesa kardiovaskular, kardiovaskular ke men di e kurason i vaskular, pero si bo wak daño na nir, stroke, atake serebral. Ya. Anto problema ku kurason, atake kurason, tur ta malesa vaskular. Ya, ku tin e mesun, mesun, mesun ingredientenan. Ke men si bo ta bai redusí esun ei bo ta traha riba e otronan tambe. Prinsipalmente bo tin ku keda kreativo den bo posibilidat di tempu, no? Pasobra nos tin tiki tempu, mama ta traha, papa ta traha, sigur, i ya, mester, pasobra nos mester kome kada luna. Dus ke men esei si Ta un kos ku bo tin ku keda kreativo. Manera meneer Kruger a bisa, sigur pone bo outo un otro kaminda i sòru pa bo kana at least un kilometer òf un tiki mas asta promé ku bo ta yega trabou. Awor, den trabou tambe, ora bo ta na trabou, bo tin trapinan. Usa e trapi, no usa e lift. Ya, kosnan asina aki. Ya, por ta asta un reunion bo por hasi pará. In plaats van bo ta bai sinta henter un atardi of dos ora largo kosnan asina. Asta e kosnan asina ta yuda pa hasi kreatif den bo, ya, laga nos bisa moveshonnan ku bo por hasi ekstra aparte di e lokual lanta para i sòru pa bo bai tra bo trabou. Sigur. Bo historia ta destilá ku rafina Kòrsou, bo kurason ta di oro pa mas ku siglo instalá Isla ikono den petroleo Eksportador pa mundo henter Ku su forsa konsolidá Tur loke awe nos tin Ku kurason pa nos pais Isla krese i desaroyá Ta motibu ku rason pa nos traha mas i logra mas. Isla, ku kurason pa komunidat. Televidentenan, esaki tabata tur kos pa awe. Danki p'e sintonia i te un otro programa di Ban Papia di Salú. Shonnan, dje forma aki nos a spera di por a kontribuí ku mas informashon i lo mas importante, ku e motivashon pa bosnan buska e kaminda di salú. Laga nos kontrolá debidamente, laga nos hiba un dieta balansá, laga nos hasi un esfuerso pa modifiká nos estilo di alimentashon i laga nos hasi un esfuerso pa nos realisá un aktividat físiko diario un tiki mas konsekuente di loke nos a bin ta realisá den e momentonan aki i sigur sigur esei lo bo lo bai kontribuí fundamentalmente ku un mihó estado di salú. Danki pa boso atenshon i te otro siman ora nos lo bolbe papia di salú.